Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 1 tarík Jun 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, aijja binna Bormar thaim 9 bazedde tunar mazé Bormar military council hókumote Arkanor thon Tongur elakar mazé sóuwan foijjonto jet plane ar diyan Y-12 plane loiyaré lagatar bumbari ókkol goijjé. Ar bumbari hoiyek zagar mazé goijjé dé asé, zeçé pablik óti ar Mog bagi ókkol táke dé héndilla zaga ókkolor mazé lagatar hoiyek gónta foijjonto goijjé. Ar bumbari gorónor zoriya ki nuksan óiye, ehón foijjonto midiyar riport konfarm no, mogor pablik decóitta ókkol kafi beci nuksan óiye dé héndilla yó kessú Mogor midiya ókkolor mazé lekédde asé. Ar ehón foijjonto zalem nazi Mog bagir torfóttu honókkan juwab no de, ar din bumbari goijjé dé asé, híinor mazé ki nuksan óiye ar hondilla halot óiye, yíano Mog bagir torfóttu kiliyar no goré dé yían midiya ókkolot lekédde ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Mongdur uttore Kiyarifarang elakar mazé asé dé Rohingya ókkolore e zalem nazi Mog bagir torfóttu 3 dinor bútore farattú uçí zaibolla bóliyaré ordar diyé. Ehón foijjonto fura Kiyarifarangor mazé 10cán gór asé, héçe 56 zon foijjonto Rohingya ókkol asé. Hítarare Mog bagir zimmadar ezzone hé elakat táke dé telifón gorí hoói diyé dé 3 dinor bútore gór duar eri di, góttu zaibogóilla fara eri diyaré ordar diyé dé. Éçe aró hoiyé dé, tuáñrattú zattú ziyót gom lage híyan mazé zogói, ar zodi no zodde óile tuáñrarore karwai solibó hén hoói ordar diyé. Ar MDN or riport mutabek manúic ín ehón beca beci perecanor mazé asé, ar eddahottú dhoror mazé asé. Zaileyó zaibou dé hoçé yíano hoói no fare. Ar zodi no zade óile e nazi Mog bagiye arekbar aiyaré zulum goríbou dé yíanor dhore beca beci perecan dé yíano zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar zalemor sodor Min Aung Hlaing Indiyar mazé uggúa sorkari doura goijjé, dourar mazé Indiyar raza Modiye mustakil istekbal goijjé lal hanin bicái diyaré. Mulakator mazé aró beci dhoilla hotábattára hoiyé dé héçe dunú decór taallukatoré baçáibou, aró jozbar sáñte ek dece arek decór taariforé goijjé, ar muntu aman cánti torki behétorottú behétor goríbolla bóliyaré mulakatot hotá hoiyé dé yíano hóborot leikké. Aró ar mulakat goijjé dé Indiya New Delhi Hyderabad ziyán sorkari razar house asé yíanor mazé. Ar Bormar nuwa raza Min Aung Hlaingoré Indiyar raza Modiye nize bade istekbal goríyaré welcome goijjé. Yar baade Modi adde Min Aung Hlaingor mulakat baade aró alok alok mitin ókkol goijjé héçe Indiyar foreign minister óti aró endilla Indiyar aman cántir uzir Ajit Doval óti ar dunú decór ambassador ókkol iín loiyó alok alok mulakat goijjé ar beci dhoilla hotábattára hoiyé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Min Aung Hlaing hókumote Bormar mazé 11 foijjonto ministri loiyaré uggúa komiti tockil diyé. Komiti híbar mazé nuwa banaiyé dé Min Aung Hlaing hókumotor army chief óti ar naibe army chief iín beggúnoré loiyaré e Min Aung Hlaing hókumote aman cántir komiti hoói tockil diyé dé héçe zeduggún mozbut takotwala uzir ókkol asé híin beggúnoré loiyaré héçe uzire difa óti, home minister óti, yar baade foreign minister óti, ar economic minister, aró military security chief óti, zendilla 2008or kanunor mazé zeduggún zimmadar minister ókkol asé híin beggúnoré loiyaré komiti íba tockil diyé dé, mogor nam diyé dé aman cántir komiti reng hoói. Híyantu furafuri dahá zadde 2008or kanun mutabek ehón military general Min Aung Hlainge ódede raza boni decóre solaibóu dé, híyan furafuri dahá zar bóliyaré yó MDN or riport zana giyé. Aró zibá aman cántir komiti asé, híbaye tinnán hamoré goré dé. Héndilla tinnán ham éçe bútore ekkán óiye dé union minister, union zimmadari fottí ekzon loiyaré aman cántir sáñte táke dé héndilla. Yar baade koumi ittehad zimmadari, zendilla decóitta ókkol beggún loiyaré ittehad ittefakor sáñte táke de héndilla. Yárbaade hókmuttari nizoré nize freedom ziyán yían hoói fare de, gorí fare de zimmadari híyan loi decór mazé aman cánti kayem goríbolla hoiyaré nuwa military council hókumote tockil diyé de komiti ibá mustokil ekkán decór razar ofisor komitir dóilla goríyaré tockil diyé, ziyánor zoriya todde decólla faida óibo aró bari nuksan óibo hén hoiyó Rohingyar local hóbor MDN or report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e zalem nazi Mog bagiye Mongdur uttore 3 lombor eriyar mazé asé de ULA komitiye ehón hás gorí Rohingya ókkolor sáñte kúfiyator uore ziín zulum ókkol gorér, thiañ foicá usól gorá óiti ar manúic ókkolóre dóri nizai kidnap gorá, dhoilla bodhoilla ilzam diyaré, dhoilla bodhoilla hamor mazé ilzam diyaré, thiañ gunári luwa óiti ar decóttu niyalai féla óiti ar adom códori óiti iín beggúnot cámil asé de Mog bagiye banai diyé de ULA komitir zimmadar Muhammad Ayaz. Íba óiye de Búsdongor, yárbaade Mongdur mazé aiyaré táikke de asé. Yár age military council hókumotor zimmadar accíl. Héttolóti Rohingya koumoré zulum goittó de uggúa manúic, yárbaade ziyóló foijjíl. Ehón íba Mongdur uttore 3 lombor eriya ar 6 lombor eriya, endilla tinnán zagar zimmadar. Ehón hé elekat asé de manúic ókkolóre dhoilla bodhoilla ilzam diyaré thiañ foicá luwat táke. Kiyóre ilzam de de Rohingyar hátiyaror dhai ókkol loi rabta asé hoi, ar kiyóre arek dhilla, ar kiyóre arek dhilla. Héndilla di diyaré lagatar manúic ókkolóttu thiañ foicá usól gorédde yíano elekar local report Mongdu Daily Newsor reportottú zana giyé. Ar ehón foijjonto ehón Arkanor mazé Mog bagiye military council loiyaré mukabela gorédde héndilla hálotor mazé hás gorí ziín Mog bagiye Rohingya ókkolóre loiyaré juri komiti ar ULA r matahate soledde asé, hítarar zoriya Rohingya ókkolóre muúntu di zulum gorár ziín Mog bagi fisóttu tágileyó mogor e nazi Mog bagiye polosi estemal goríyaré Mog bagir honókkan namgorá muúntu nuaiyé fán, ziín ór híin ódode Rohingyar diyaré Rohingyar sáñte gorér, mogor arek dhákottu dec duniyaré Mog bagiye Rohingya ókkol loi hás gorí Arkanot ziín Mog bagir kontrol eriya zaga ókkol asé híinor mazé aman cántir sáñte Rohingya ókkolor bortau gorér hén hoi ek dhákottu dec duniyattú hári zai fare, arek dhákottu ziín Rohingyar kessú mazahabi manúic ókkol asé, ar kessú héndilla mastor ókkol asé, iínoré estemal gorí hámica Rohingya ókkolor sáñte endilla uggúa hálot gorí aiyédde híyan ehón hás gorí Arkanor mazé muktalif thon ókkolor mazé e nazi Mog bagiye bodda gem siyasi polosi kéladde, zar théng tar goddonat diyaré fottí ekkán cis e nazi Mog bagiye hásil goríyaré lor. Mogor Rohingya ókkol ehóno ekzon arekzonor fisá honnúa hárfua, hattú hoddúr elóm asé, ar hattú houwa dhigiri asé, iínor fisá foriyaré Rohingyar somajor mazé 24 gonthá fitina fasad raké. Zendilla nizottú añára furai de de dhigiri uggúa asé, hé dhigiri híba loiyaré fura Rohingya koum beggúlun añára furai doiya buli buzíyaré somajor mazé noforot golai der. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.